Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Delwenn Arduk. Un dra bennak a ra diouer deomp war ar blasenn vras, matre ar bleunioù. N'eo ket ar pezh a fell deomp kaout eo ur c'hiosk kazetennoù. Soñj deoc'h. N'eo ket an dra-se ar pezh a fell deomp kaout eo un horolaj heol 'vel homañ. Ar c'himiour 'ma ket un eurvad gant ur horolaj war-lerc'h ma. Ah ma. Ah, un dra bennak zo aet a-dreuz amañ. Mat, mennozhioù all zo ganeoc'h? Ha perak ne vefe ket lakaet kezeg koad evit ar vugale vihan? Er soñj gwellañ zo ganin. Un ti-evañ a c'hellfen digeriñ evit servij ar vlenerien kirri. Dedennus-tre eo tout an traoù-se, met me 'm eus soñjet en un dra a zere kalz-kalz gwelloc'h. Ha petra eo 'ta, Arduk? Un dra bennak a zo àr o spered ha kaerded veur oc'h her garet a Lokmalo, petra eo? Ah! Un delwenn. Oh! Ya, ur soñj deus ar re wellañ. Ya, ha peseurt doare delwenn 'ta? Ac'hanta, gwelet 'vo an dra-se diwezhatoc'h. N'eo ket gwir ar chiminal? Ya, evel-just, Arc'hduk. Hag evel deus petra e vo? Archibald, gwelet 'vo diwezhatoc'h. Ma, setu echu eo an emvod. Met, Arc'hduk, kalz krafoù all zo da gomz diwar o fenn. Diwezhatoc'h. Traoù pouezusoc'h eget an delwenn-se zo da renkañ. Erer n'oa roet din da desineekaat va ijinadenn ziwezhañ. Ar gwir zo ganit. Traoù kalz pouezusoc'h em efe Arc'hduk d'ober war o zro. Ha c'hoazh, peseurt doare delwenn? Setu eñ o tont. Archibald, goulenn digantañ 'ta. Mont o vont da wel. Arduk, evit an delwenn. N'eus ket amzer war da chom da ruze. Ma n'eus ket tu da gomz outañ ken zoken. Penaos soñjit deus an ael a skelet arouez an direbech? N'eo ket mat. Ma, neuze, ma trec'h ur venn eukaliptus gant ur perroket. Nann, an dra-se kennebeut ne blij ket din. Hum, Arduk, bremañ on krog da chom bout. Me 'm eus ur soñj. Ah, peseurt soñj 'ta? Ar chiminal? Ha ma vefe savet un delwenn diouzhin. Ma delwenn din-me. Ne gav ket deoc'h e vo faket ho kenvroidi? Honnezh a vo arouez ma emouestlerezh d'ar geur-mañ. Ah, ma! Ha peseurt dalc'h 'peus dibabet? Ah, n'ouzon ket tamm ebet. Oh. Oh. Ah. Allô? Ur wech all, 'meus ket amzer war. Oh. Arduk, a-zivout ar brezegenn, kavet em eus an dra. 'Meus ket amzer. Ya, deuit tre. Arduk, digarezit ac'hanon, emgav e oa bet lakaet ganeomp da gaozeal. Na, 'meus ket amzer, 'meus ket amzer. Prest ket bil Archibald trawalc'h gant an delwenn-se 'benn nebeut. Michañs rak dilezet 'vez e gargoù gant Arc'hduk. N'em c'houl a ran perak. N'eus nemet un doare da c'hoût an doare. Pehini? Heuliañ anezho, Archibald. Heuliañ anezho dre guzh evel er romanchoù polis. Kerzh 'ta d'e heul. Sell 'ta piv. Petra 'mañ ober dre amañ? Hop, hop, hop. Oh! An dra-sen ivez. Setu kavet 'm eus anezhi. Houmañ ivez. Kavet 'vo brav gant ar chiminal. Prenet 'vo dorioù ar mirdi, aotrou. Ya, houmañ ivez. Ac'hanta, penaos mont er-maez? Salam. Ah! Oh, digouezhet. Disparel n'eo ket 'ta. Ya, ha pebezh dalc'h ma c'hallfec'h sevel ho karr-kleiz un tammig bihan bremañ, kalz gwelloc'h 'vefe. Ah, n'eo ket ken e-se. Arthur, pa soñjan, gwelloc'h deoc'h sevel ar vrec'h kleiz un tammig c'hoazh. Ya. Mat e fiñv ebet ket. Oh, oh. Sellet 'neus ouzh an holl zelwennoù zo er mirdi hag aet eo kuit goude-se. Peus ket heuliet anezhañ? Kollet 'm eus anezhañ. N'eo ket ken diaes eo dibab un delwenn koulskoude. C'hwezhet evel un touseg gant an afer-se. Ma vefe Ardug amañ e lârfen ma soñj dezhañ. Ha petra lârfec'h dezhañ, Tadrez? Oh, ma mignoned ker, pebezh devezh brevet on! Diskuizhañ 'm eus imp. Oh, krediñ a ran ac'hanoc'h. Pebezh devezh labour 'peus bet? Chom da lâr. Hey, gwelet ho peus? Oh, oh, mont war an hent mat a gav din. Ai, ai. Oh. Tud zo aze? Ar chiminal? Oh. Mallozh, petra zo bet graet? Oh, gant ar vezh. Ne blij ket dit? Archibald n'eo ket heñvel outañ. O reskebil ar chiminal heñvel-mik eo outañ 'hat. Aze emañ an dalc'h just a-walc'h. Ha lakaet vo anezhi war ar blasenn a-benn nebeut. E zelwenn dezhañ. An drein e oa. Goût a reomp bremañ perak ne vehe ket gwelet mui. Ha perak e zelwenn? Ha ma hini neuze? Ha perak da hini? An dud a gar ac'hanon a garfe gwelloc'h va hini. Ha delwenn a blijfe din kaout ivez, dellezek on da gaout unan. Me, an ijinour meur, an hini gwellañ e Lokmalo. Hec'h bremañ, mar plij ganeoc'h. Archibald, kuit a chom da lâr n'hallomp ket lezel ar maer d'ober an dra-se. N'eo ket daou pennfolliñ Archibald zo ganeoc'h. Ur steuñv-kaer zo ganin. Deuet eo ken brav ganit. Oh, Archibald, merci dit. Archiminal gaezh, un dra bennak 'm eus da c'houll diganit. Un delwenn all c'hallfes ober? Hag e rafen gant plijadur pegoulz? Evit warc'hoazh. Evit warc'hoazh? Hag oh, Archibald gaezh, diposubl! Da bediñ a ran ar chiminal, pouezus-tre e lâran dit. Ah, ganit 'vez goulennet neuze mat int, graet 'vo dit. Ur patrom zo ganit. Sell 'ta war peseurt tem e vo. Broc'h Martol. Evit gouzout pegen start eo ar sichenn, Arc'hdug. Matre ur soñj eus ar c'hentañ, tud bac'horet. Mat-tre. Dreist eo. Bremañ emaoc'h o vont da sevel ho karr-gleiz hag ho tivrec'h. Mat-tre. Fiv ebet ken, mar plij, broc'h Martol. Mat-tre, mat-tre. Setu ur brezegenn bremañ. Mat-tre, Piv all 'ta a c'hallfe bezañ un arouez well? Oh, ma vez an delwenn heñvel deus an dra, e vo graet goap ac'hanon gant an holl. Pegen sinez spontus! Oh, sellit ouzh an dra! Oh, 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 digarit ac'hanon, digarit ac'hanon. Oh, da'm soñj 'm eus graet ur fazi bras. Hag a vo lidet warc'hoazh ouzhpenn, gant ar vezh. Oh, Joseph, ha petra 'm eus graet 'ta? Oh, fuloret 'vo an holl dud. Pebezh gwalleur e vo. Oh, memes tra, Arc'hduk, n'eo ket kalz a dra. Laosk ac'hanon da gousket mar plij. Pegen brav eo deuet ganti! Oh, amañ, met pete. Sioul un tammig mar plij ganeoc'h. E anv ar gêr a-bezh eo bet roet an enor din da c'hourc'hemenniñ Arc'hdug, a zo deuet a-benn d'ober un dibab deus ar re vravañ. Oh! An delwenn-se zo arouez an emglev etre ar c'hoalaed hag ar broc'hed e Lokmaal. Bevet hoc'h Arc'hdug karet! Archibald, ne gomprenan ket. N'eo ket dav pennfolliñ. Archibald zo ganeoc'h. Archibald, te gav dit e plijo dezhañ? Plij a raio kalz dezhañ sur. Ich, maout on. Oh! Kavet 'neus an delwenn ma e flas, arouez ma emouestlerezh divent da'm c'henvroidi e vo, hag ivez e servijo da zougen an disglaverioù hag ar mantilli.